Bonsoir à tous. Nous sommes aujourd'hui tous réunis pour les funérailles de la cour de l'Insight 2021. Avant de procéder pour la lecture cérémonie de sang, nous allons juste visionner un petit extrait des dernières années au collège. Told me, babe, someday these will be the good old days. All the love you forget, and all these reckless nights you regret. Someday soon your whole life's gonna change. You'll miss the magic of these good old days. I was thinking about the band, I was thinking about the fans. We were underground, loading merch in that 12-passenger van. In a small club in Minnesota, and the snow outside of First Ave. I just wanted my name and a star. Now look at where we at, still growing up. Still growing up. I would lay in my bed and dream about what I'd become. Couldn't wait to get older, couldn't wait to be some. Now that I'm here, wishing I was still young. Those good old days. I wish somebody would've told me, babe, that someday these would be the good. Wish I didn't think I had the answers. Wish I didn't drink all of that glass first. Wish I made it to homecoming. Got up the courage to ask her. Wish I would've gotten out of my show. Wish I put the bottle back on that shelf. Wish I wouldn't have worried about what other people thought and felt comfortable with myself. Rooftop open and the stars above. Moment frozen, sneaking out and falling in love. Me, you and that futon, we just begun. On the grass dreaming, figuring out who I was. Those good old days. I wish somebody would've told me, babe, that someday these would be the good old days. All the love you won't forget, and all these reckless nights you won't regret. Cause someday soon your whole life's gonna change. You'll miss the magic of the good old days. Never thought we'd get old. Maybe we're still young. Maybe you always look back and think it was better than it was. Maybe these are the moments. Maybe I've been missing what it's about. Been scared of the future, thinking about the past while missing out on now. We've come so far, I guess I'm proud. And I ain't worried about the wrinkles around my smile. I got some scars, I've been around. I felt some pain, I seen some things, but I'm here now. Those good old days. You don't know, whoa, whoa, what you got, whoa, whoa, till it goes, whoa, whoa, till it's gone, whoa, whoa. You don't know, whoa, whoa, what you got, whoa, whoa, till it goes, whoa, whoa, till it's gone. Told me, babe, someday these will be the good old days. All the love you won't forget, and all these reckless nights you won't regret. Someday soon your whole life's gonna change. You'll miss the magic of these good old days. Un mot pour décrire notre cohorte. Miracle. Si gentil. Absurde. Bonjour. Alors, pour la cohorte 2021, mon mot serait amorphe. Pour ceux que j'ai côtoyés, je dirais résilience, parce que cette année, c'était pas une année facile. Pour ceux que moi j'ai côtoyés, je dirais générosité, donc merci pour votre temps et votre implication. Et pour les autres, moi, je vous dirais, ben, lâchez pas, ça n'a pas été facile cette année, mais ça devrait se placer. One word to describe our graduating class. Opinionated. Lazy.
vibes and positive attitude. It was fun and a pleasure being your teacher. Bye. Un mot pour décrire notre cohorte. Plagiat. Attachante. Je pense que je vais y aller avec curieux. Vous faisiez preuve de beaucoup de curiosité et d'intérêt dans les cours de sciences. Je dirais animé. Puis j'aimerais en ajouter un deuxième. Attachant. Je vais me souvenir de vous. Marquante. Alors, un mot, j'ai pensé à blanc. Mais comme blanc, tout seul, ça ne veut rien dire. Mais si on y met ses amis, ça fait bla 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 bla. Une autre expression que j'ai pensée, c'est oui, mais. Fait que si on reste ensemble, ça fait que votre cohorte était un petit peu placoteuse. Oui, mais vous étiez tellement attachant, ça faisait partie de votre chambre. Donc, je vous souhaite vraiment un beau cégep et un bel été. Votre cohorte était dynamique. Par contre, je vous ai vu souvent dans votre vulnérabilité, malade ou blessée ici au secrétariat. Vous étiez souvent venu me voir. Je vous souhaite une belle continuité dans votre vie. Vous étiez vraiment une belle cohorte. Un mot pour décrire notre cohorte. Languissante. Actif. Le mot qui vous représente le mieux pour moi, une cohorte surprenante ou spécialiste de la page 126 du Matière première. Je dirais le mot sphère. Sphère comme un ballon de soccer. Sphère parce que vous avez fini votre secondaire dans des groupes bulles. Sphère parce que vous êtes une promo unie, tout le monde ensemble. Puis sphère parce que vous êtes une promo le fun. Quand vous êtes là, il y a une belle atmosphère. OK, un mot pour décrire notre cohorte. Je dirais maturité. Et joie de vie. Mais non, mais ça en parle. Vous êtes vraiment une belle gang. Vous êtes une gang avec qui j'ai appris à comment à travailler ici à l'école. Je vous ai suivi tout le long de votre parcours. Puis je vous souhaite la meilleure des chances dans votre futur aux études. Lâchez pas. Pour résumer votre cohorte, je dirais éteinte. Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. Continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really beg you, my lord. To me, flirting is just like a sport. Anything fine, it's all good. Let me jump in, please sing in the trumpet. A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica by my side. A little bit of Rita's all I need. A little bit of Tina's what I see. A little bit of Sandra in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. Mambo number 5. Jump up and down and move it all around. Shake your head to the sound, put your hands on the ground. Take one step left and one step right. One to the front and one to the side. Clap your hands once and clap your hands twice. And if it looks like this, then you're doing it. A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica by my side. A little bit of Rita's all I need. A little bit of Tina's what I see. A little bit of Sandra in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. Woo!
Cher Jean de l'amener, t'as pas été facile. Tu nous as fait tuer une couple de fois, puis pas juste avec le test bip-bip. C'était dur des fois. On a tous déjà eu envie de lâcher. Parce que les maths étaient trop durs, parce qu'on n'en pouvait plus de la littérature, parce qu'on était tanné de la mauvaise nourriture, parce qu'on savait pas on ferait quoi dans le futur, ou parce qu'on venait de vivre une rupture. Ouais, des fois, c'était de la vraie torture. On a déjà tous appris à vivre avec un masque, et c'est bien avant l'arrivée de notre vieil ami le COVID. Je parlerai même pas de l'uniforme, et qu'on a tous déjà eu envie qu'ils apprennent le bord. J'en ai amené, c'était du pain sur la planche. C'était de devoir réussir, même si on n'avait plus de plaisir. C'était commencer le parfum la veille de ton jugement critique. C'était éviter les Olympiades en t'inventant un rendez-vous à la clinique. C'était écrire ses textes à l'avance. C'était de copier ses devoirs en permanence. C'était d'aller en retenue le vendredi soir, mais rien apprendre et recommencer à oublier tes devoirs. Jean de l'amener, tu nous as fâchés. Je te mentirais si je disais qu'on n'a pas tous déjà eu envie de te quitter. À quoi ça sert, un roman de 300 pages? J'ai pas envie de le faire, ton photo-reportage. Mais cher Jean de l'amener, au fond, on s'est attachés. On peut dire ce qu'on veut, mais on est encore là à espérer que notre séjour dure un peu plus. On s'est fait des souvenirs que nous n'oublierons, des amitiés qui dureront, d'autres qui nous ont appris une leçon. On a fait des projets qu'on a aimés, common, le booktube vous a toutes fait triper. Si les enseignants nous ont fait baver, certain. Je dirais un autre mot, mais c'est pas menésien. Mais malgré tout, on les aimait. Ils nous faisaient rire aux éclats, même si souvent la blague, ils la comprenaient pas. Donc, Jean d'amener, on dit merci. Merci de nous avoir permis de rencontrer de si belles personnes qui nous ont fait vivre une si belle année. Ces élèves-là, on veut jamais les oublier. Merci de nous avoir offert de si belles activités, même si des fois, on ne peut trop participer. Merci de nous avoir fait comprendre d'une dure manière l'importance de ne pas procrastiner. Merci de nous avoir fait comprendre que la qualité vaut mieux que la quantité. Merci de nous avoir fait comprendre qu'on est dans le trouble si on décide de plagier. Merci d'avoir engagé un personnel qui a notre réussite à cœur. Désolé d'avoir été effronté. On espère que vous ne tiendrez pas trop de rancœur. Surtout Jean de l'amener, merci pour nos 5 dernières années qu'on ne risque pas d'oublier. Ça n'a pas été facile à passer au travers, mais tu nous as fait grandir et devenir des personnes dont on peut tous être fiers. Tu nous as marqués, JDLM. Tu vas nous manquer, JDLM. On a réussi, on a fini. Et Jean de l'amener, merci.